A masa TM Han Network entute zosia chibai. Tuni hun a i holimpi ding ahileh, ei Vaiphei sung bep hilo ah, ei thingtâng mi sung ah mi minthang ma ma, gospel artist khat Nungâk Mary tawh holimna nei ding hi ua. Nungâk Mary hi mi zosia'n a het a hin la sa thiam in a kihe, Nungâk Mary la sa thiam ti hi. Zia khel lam ah chun Mary tak tak chu khoi tak khua hung piang, a lo leh nu leh pa, u leh nau bangzat la nei em maw? La thanopte tiang ah khan lungsiat in a masa'n ei genpiak le chin. A masapen in zia ti gual hun hoi leh hun pha ei pia ah, Pa Pathian chung in kipâk thu ka gen a. Mi ngainatna, nang u ngainatna ka chan ziakin le la chung un kipâk thu ka hung gen a. Kei ka hileh Mary Vaiphei ka hi chun, ka umna, tulai tak ah ka umna hile D. Phailin Kashmir Veng in ka um a chun, ka nu leh ka pa, ka nu min ahile Kimthianhoi ahi, ka pa min hile Genzatin ahi. Unau suapi pawsal pathum ka nei a, kei tawh pali ka hiu a. Tuin D. Phailin Kashmir Veng in ka khawsau ahi. Kipâk um a, chanu chang khat duat hung duat ding ahiu a maw. La thanop hi la sak tilo in a dang thanop dang hobby ti vel la nei? Ka nei gun puai, la sak hi mai ka neu a pat a, la hi ka la lunglut a, a dang hi chu ka lunglut tâk lut di hi a um puai. Kipâk um a, la sa thiam, la sa minthang, la sa thiam a kihe zia la sakna lam in thil chuam chuamte heu hung dong mai ing ka tin maw, la sakna lam in la lut hitin, la hung minthang masang ah, la sak ah la hung minthang masang ah hin, bang gual in a bul la hung pan e, la sak i gual a la hung minthangna ding ahin? Biakin a te'n, a masapen ah chun ka neu ah kipat hin kei la sak hi lunglut ding ahileh, la sak ah hin Pathian i chawihoi leh, i taksa le a dam a chun, ei malsawmna le tamtak a kidong hi ti hile, ka hung het ma kipat hin, ka nu hin biakin kikhopnate'n la sak dan ei la zil ti la ti khan, ka hung kipan a chun, mi lak ah la ka hung sak ti a, biakin sung haw vel chu ahi sa ei ta, mi lak ah ka hung sak patna hi 2016 a hem, Simunpi General Conference ah khan maw. Zia tak ah khan mipi lak in la ka khatveina dingin ka hung perform a. Zia pat ah khan Pathian la sak ah hin lungmuanna, kipâkna ahiloleh bang hem, malsawmna chikim a um hi ti hi ka hung het a pan hin ken le ka professional line dingin ka tel a, tuni tiang hin ka chia zom ahi. Kipâk um ma ma ing a, la hung kipatna le a hot doi um a, chuleh la hung tun tiang le, zia tiang la hung tun le kipâkpi lo um a. La hung kipat lim ah khan zia gual tiang ah hi hung tung ding hin nang lunggel ah hin kinepna la la nei kha him him e? Ka nei kha puai, ahinla khatvei tei chu lawtingna chu um ngei in a ti chu ka la ngaituana um kha sek tho maw, ahi vang ah chu zia tiang, zia gual lawm lawm ahi, zia chan chan hi tung ding ah chu kei a pat chu kinepna ka nei kha puai. Kipâk um a. Tu chung ah khan VAA ah khan Zaila Award, Best Female Artist maw, gospel ah khan la la. A masa'n ka hung kipâkpi tak zet u, TM Han Network lam ah pat in congratulation le ka hung bawl u hen la. Zia award la lâk kha kua hi credit la pe nuam e? Credit chu a masapen chu Pathian ka ti lo thei pua, Pathian ahi chun, la ka hung sak ding ah ka kipatna, ka bul kipatna chu award ka lâk nitâk khan le ka gen a, ka pa Bilunthang tawh ka nu Kimboi leh a chate, amau family hi credit ka pe nuam a chun, zat chuam chuam ah kawng bangkim ah ei kithuapitute, sum leh pai hileh, tha leh zung hileh, gari them them bangma zosia ei kithuapi, ei tawsawt zingte haw chung ah khan credit ka pe nuam hi. Kipâk um a, a hung ngainatu ding leh hung tawsawt ding le tamtakte haw Pathian jal la nei zel a, tamtak le la hung nei zel ding chu malam etna hi en lang. Album hi bangzat la la siam ta tu tiang ah hin? Album hi Belamno Thisan kha Vol 3 ahi, zia tilo ah chun Pi Phaneiting la phuakte kha maw, Ningboi, CH Ningboi Vaiphei kha tawh ka la sau a, aman la pasawm, ken la pasawm khan ka la sa chun, Christmas album le pakhat ka la bawl a. Ahin album ti thei Album chu ti thei hi hinla, zia lai khan ka la geldok pua maw. La panga chau chau Christmas la kha ka la record a, video haw le ka shooting a, zia kha tawh vak genkhawm ding ahileh chu pali ti lei ta chu. A tam hung, la hung kipatna nai tawh la siamdok tam ma ma eng a. A hoi a, kipak um a. La sak lam ah hin, insung mite hita inlang mipi lam ah pat hin bang gual in kithuapina hi a um e, nangma kinep khel ah? Kithuapina hi, min le dong chiat chiat leu le, ka dong nasa dik in ka kihe a ziak chu, nu leh pa'n bang hem ei tawsawt zaw lo nau, ei tawsawt zaw lo ka hi maw kei ahinla, ka nu leh ka pa sâng ah ei lungsiat zaw ding ahiloleh, ka nu leh ka pa sâng ka tina chu ka nu leh ka pa ka va simmawi tina lam hilo in, amau khan la sakna lam ah hin ei la tilkho hile le sum leh pai khan ei tawsawt zaw lo ziak u khan, ka nu leh ka pa sâng sâng leh ei tawsawt ding hoi tak takte ka mu, lawi leh paite hitaleh nu leh pa za um tak takte haw, amau haw jal liu liu ziak a zia gual tiang hi tung ka hi. Min, mi a tawsawt ui ahinla kei chu ei tawsawt chung chung un kei ka kipâk ma ma hi. Kipak um a. A châng leh ei thingtâng mite haw hi insung lam ziak a hin i doi di le kibawl theilo tabang in a um sek ahinla nang malsawmna la dong nasa ma ma ing a. A ban ah, ti hung dong kit ka tin, gospel singer khat la hi, Pathian la sa la hi, a châng leh zawl la ti tin, love song haw hi saknopna lungthim hi la la nei kha em? Ka nei dik puai. Nei dik lo maw? Gospel a hi ti hi, thanuam tak a lunglut tak a sa thei maw? Kipak um a, pakhat a la la sakte lak ah la lungthim khoi pen, nangma'n hoi la sak pen ti ti maw, nuam la sak pen, la lungthim khoi pen a la khat ei genpiak. Ka la sak hi, a tângpi hin ka doi vek ah maw, a thu hi hoi ka sak lo hi um bêk bêk puai hinla, la hi pakhat chau ahi la hung dot u. Kei chun chu a tângpi in ka la sakte hoi ka sa vek ahin, nang pakhat lei dot u le pakhat ka hung gen ut ahile, Pi Phaneiting in a phuak Lalpa lei ngaituanate hi, ti kha, Lalpa lei ngaituanate hi a sâng in a lopi ne ti kha. Zia la khan ka lungthim a sukha ma ma ing a, ka shooting ni ua khan le ka um, la sak di dan kha le ka het, bangti gen hem, ka emotional ma ma ing a, ka shooting ni an le maw. Zia la khan ka lungthim a khoi kha ma ma ing a. Tuni tiang ah hin ka doina bei pua chun, pakhat kit ah, pakhat hung gen bêk a. Unau Thadou pau ah ka la sak ahi, Pu C. Lalzarmawi a, ama'n a phuak Ka thleng e, nang a ka hi, kei a na hi nei chawsa ti kha. Ka gen khel le la ngaidam unla. Zia kha ka doi ma ma ing a chun zia kha le kei doina tak ah ka sak ahi ziak khan ka lungthim a sukha ma ma ing a. Ziate gel chu hi na, kipak. Kipak um a. A ti leh tulai la sa thiamte tawh, masang lai a la sa minthang, a la sa thiamte haw kha, a kikhiatna hi um la sa em? A lo leh la sak bep hilo ah umchan toi dan ate haw maw, a diak ah la sa thiam mi, la sa mite haw hi, tulai la sa thiam tawh masang a hi kikhiatna um in le he? Kikhiatna le um, a um chu um diak in ka he pua ziak chu, kei het thei tiang in nidang a la sate kha en i va ha het, ka va ha het lo ziak a khan maw. Zia hin chu gen di chu ka he talo pua ahinla tulai la sa thiamte hi, kei le ka hi midang ka lawi leh paite le hi, i hetlo kâl in chapona hi a la kinei pai pai sek ahi chu en, ka chapo puai ti vang chu, chapona lungthim hi neu khat khat chu a la kinei kha sek a hin zia hi, a la entute, ka la sakpite haw'n le chapona lungthim hi neilo ah, kingainiam tak ah malam sawn zel di kha ka doisakna le ka vak lan a. Chun nidang lai la sate haw kha min a gen sek u, a la kingainiam u, min tulai bang chu, kipâkman a le sum leh paite ei pe sek u maw. Nidang lai ah chun min stage ei piak u le le, ei piak mai mai u le a kipâk hen maw. La sakna ding hun i vak nei kha le a kipâk hi sum leh pai gen lo in a tiu a. Zia kha gen thei u le chu, a la kingainiam ma ma hi ding un ka koi a. Zia kha, tulai ate hi kingainiam zo lo ta di aw ti bang hi ka lungthim a um a. Ahinla, pan ha lâk thak ah kingainiamna hi, bangti vak gen hem, min ei chawisâng theina ding uh ei kingainiam phot a ngai hi ti hi ka vak gen ut hi. A dik ma ma ing a, kipak um a. La sak lam ah hin Vaiphei la bep lo, nam dang dang pau in le la la sakte haw a kingaitha. La la sak ah hin ei Vaiphei pau hilo, nam dang pau a la la sak phat ahileh, nang haksatna la nei em, kikhiakna hi la nei, la pau ngei ngei la sak lo tawh nam dang pau a la va sak hi? A kikhiakna chu Pathian jal in ka nei sam pua, a ziak chu CCpur ah Churachandpur a um ka hi ziak hin, pau zosia chu ka thiam pua inla ka hetlo um bek pua, Paite, Simte, Hmar, Gangte, Mizo hi neukhat chu ka het dul dul a, ziak a hin la sakna in ei panpi ma ma zing a, la sakna in pronunciation ti vel chu ka buai kha sam puai, Pathian jal tu ta di ma. Kipâk um a, pâkchat le lo ma ma ing a, kei tawhbang hile chu pau hi midang pau ah hin ka thaw leh la Vaiphei pau kai chi ka hi. Nang â ding ah chun ti gual haksatna umlo ahile chu Pathian malsawmna khat in leng lai tin kipâk um a. Tu chan ahi Zaila Award la lâk kha tunai hin ei Vaiphei sung â ding ah kihedok leh hung nasa deu a la kimudok khat chu ahi. Zia masang dai a lo leh zia tilo a kha award dang la lâk a um kha? Award dang hi ka lâk khâk lo, tu pen kha kei â ding ah first time ahi. Kipâk um a, masang a le thil tamtakte haw le hung la to zel ding chu kinepna hi bawk a, a bul kipatna le hi hoi le hoi bawk a. I nam sung ah hin, a chuam khat hung dong leng, la sak ah kivâk ding hitaleh, ei nam sung liu liu maw, bang gual tiang in haksatna um diam lei genpiak thei di? Ei nam sung liu liu ahileh chu haksatna hi um ma ma ding ka gingcha, ziak chu nam tawmte ahiloleh, la sak hi khat le ni chun chu i doi u ahinla, a tângpi hin, a milip ah hin la sak lam ahi kilunglut zo bêk bêk in ka he pua maw, ei Vaiphei nam sung zing zing ah hin chu. Tu'hin le kei hi Vaiphei la chau a la sa hileng chu zia tiang hile tung lo mai thei ka hi. Unau Thadou pau ate ahiloleh Paite paute ka la sak ziak a khan mite doisakna ka chang a maw. Ti kha ka la sak ziak kha ti tiang hi hung tung thei ka hi di aw ti bang le ka lungthim um a, ei lak ah hi chu la sak ah kivâk di hile chu kivâk zo khel din ka gingcha puai. A dik khop mai. Nu leh pate haw doidan leh ei thingtâng mi lunggel um mawng mawng chu lekha sim ding, lekha thiam ding, sepna, government sepna zia kha kitup pen ahi maw. Thil dang a line chuam a thil sum leh pai hawl, nêk leh châk hawl hi chu la kibawl kha ngai pua. Tu chung ah hin, thak tak in nang le thil chuam chuamte haw la hung bawl a, la sak ate haw in thil chuam chuam hi insung haw le bang hem tiang ah chu panpi dingin ka gingcha tho a, kipâk um a. Ka dot nop hi tam ahile le, i tiang ah chun bang khat phot ing ka tin, ngang ka tin, nang la line lam tawh kituak ah mipite kiang ah la gen nop leh advice na um leh ei genpiak le chin. Tu dan ah ka gen gual in a masapen ah chun, zia tiang ka tung theina hi mipite ei tawsawt hatna jal leh nu leh pa, u leh nau mun chuam chuam ah umte haw nang u jal liu liu ziak ahi ti ka hemil pua. La bawn u chung in kipâk thu ka hung gen kit a, a vêl a vêl in. Chun, maban ah ka chi to zelna ding ah hinle, ei tawsawt zel ah, thil, numei hi ka min phatna ding sâng in ka min siatna ding a tam zaw sek a. Midang le hi tho intin ahinla zia haw hi phun chiak lo ah hat tak leh hang tak ah ka chi to zelna ding ah ei tawsawttu ah la pang zawm zel ding uh ka kinêm a. Chuleh, kei chau le hilo in Vaiphei nam sung ah la sa khat leh ni a hung kisêpdok thak umte haw hile tawsawt hitin uh, sum leh pai tawsawt zaw lo tak un le, kam thiam bêk a hem ahiloleh tha leh zung gari ate thil zat chuam chuam mamaw a tam a, zia in kitawsawttu zel hitin uh ti hi ka gendok ut a. A ziak chu kei khan le tampi, a senior chu ka hi nai puai ahinla ka hung kipat ti la pat khan, tampi hi ka la tuak to a, sum leh pai haksatna ahiloleh gari mat ding neilo, haksatna zat chuam chuam ka la thokte kha, tunung ah hin ka gel leh chu zia haw ziak a kha Pathian malsawmna ka dong hi chu ka ti nuam a, ahinleh i thok lai khan a nuam pua. Kei nung ah la hung sa to zelte haw hile, mipite hitaleh, lawi upa suan um tak takte nu leh pate haw hin tawsawt zel hitin uh, i nam neucha himaleh le, lianpi pâk lutsak thei ding ah chu mipite zosia eihaw mawpuakna hi ti hi ka gendok nuam a. La sak lam ah hin, midang namdangte lak ah i chia leh i mai a thim pai pai zing a, ziak chu, Tun kei bang le la ka sak khawmpite haw hi namdangte hi ahi tângpi u. Ei Vaiphei nungâk ahiloleh tangval ti vak kitonpi thei ding haw hi tu maban le a hung kisêpdaw thak thak zel theina dingin pauchapna le del zui bawk hitin un, love song ka he puai, Pathian la ka he puai ti khan khantona, nam khantona hi a neu in le maw pua, a lian in le maw pua, zia hi petchak ah a hung kipandok til tilte haw le tawsawt zel ah maban i kalsuan zel ding un tin, chilna keima le ka hung bawl ut ahi e, hi chan chu ahi a. Kipak um a, tuni ei holimnau zia chan chun ngai tin, i nam sung ah la sak thiam, la sa minthangte haw hi kitawsawt dan hi tu pat hin bawl thak le hin poimaw ma ma ding ahi. Thil chuam chuam Pathian in talent chuam chuam ei la piak hi mihing a kibang pua. Ti gual a la sak thiam ate haw in leh i nam a chawisâng thei tho a, chuleh min le ei hetna hi thei a ziak a hin la satute haw hi chawisâng ding dan hi nam sung ah pat hin le a thak in tuni pat hin ngaitua thak le hin chu doi um ma ma ding ahi ti hi ka vak gen be hi en la. Zia chan chu tuni a holim theina in Mary kipak um ma ma ing a, la hun man tam takte haw nangma'n le hung keu â ding ah le hung sênpiak a, zia gual tiang ah thil poimaw tak takte leh nangma personal life ate haw thil chuam chuamte haw lei genpiak zing la chung in a vêl in kipâk thu ka gen ahi aw.